Llego al club de los 50 y una mano trae la cuenta. Llama la atención la suma, desde hoy hasta mi cuna. Cada fuego, cada empeño, cada día, cada sueño, viene con importe al lado, a pesar de lo pagado. Me pregunto qué negocio es este, en que hasta el deseo es un consumo. ¿Qué me haré cuando facture el sol? Pero vuelvo siempre el rostro al este y me ordeno un nuevo desayuno, a pesar del costo del amor. Vengan deudas, inflaciones, vales, multas, recesiones. Pruebe arrancarme el ratejo, el sabor de mi bolero. Sea quien sea el gerente, me lo cobre diligente. Sabrá esa mano cruenta cuando le pase mi cuenta. Me pregunto qué negocio es este, en que hasta el deseo es un consumo. ¿Qué me haré cuando facture el sol? Siempre el rostro al este y me ordeno un nuevo desayuno, a pesar del costo del amor. Me pregunto qué negocio es este, en que hasta el deseo es un consumo. ¿Qué me haré cuando facture el sol? Pero vuelvo siempre el rostro al este y me ordeno un nuevo desayuno, a pesar del costo del amor. Mando este video tan bonito y tan espontáneo, nada que ver, no fue que me lo pidió la Cari, se me ocurrió a mí solo y a mí se me ocurrió mandarte esto. Pero bueno, aprovecho esta circunstancia para decirte que estás, primero, sos de los amigos más viejos que tengo, ya te lo he dicho. Segundo, no te lo he dicho, pero lo debes suponer, estás en el top 2 o top 3 de tipos que considero coherentes con su cabeza y sus ideologías, lo cual hace que uno se enorgullezca de tener amigos así. Y tercero, que cuando te pones viejo y canoso y barbudo y choto, empezás a valorar muchas cosas. Valoro esto mucho, valoro, cuando digo esto me refiero a esta amistad, y lamento, lo único lamento es que no puedas darte el gusto de festejar a todo trapo los 50.
Será el año que viene, será para los otros 50, para algún momento será. Lo importante es que no dejes de festejar, de que no bajemos los brazos en nada, en ningún aspecto de la vida. Sé que de eso sos un campeón. Y nada, y espero que sigamos siendo amigos tanta cantidad de tiempo más. Felicidades, feliz 50, feliz comienzo de vejez, si es que cabe el término, y pásala súper, súper bien y te quiero mucho, hermano. Chau, chau. Hola hermano, Leonardo, querido amigo, compañero, espero que estés pasando un hermoso y feliz cumpleaños. Desde acá de San Carlos te mando un abrazo enorme y deseo de que esta nueva etapa que empieza en tu vida, la segunda parte de tu vida, la puedas diseñar con todos los sueños y con todos los anhelos que quieras cumplir. En esta segunda parte espero de que quede atrás el trabajo, la profesión, las obligaciones y que realmente puedas disfrutar del amor, de la salud, de la amistad, de las ganas de estar bien, de la libertad de ser feliz. Te mando un abrazo desde el alma, desde el corazón, de este corazón tucumano. Espero que te encuentres bien y que en tu vida siga existiendo y no falte nunca un ramo de sueños. Feliz cumpleaños, amigo mío. Hola Leo, ¿cómo vas? Me sumo a esta linda iniciativa de la Karina para desearte un feliz cumpleaños. Cuando me comentó, porque la verdad no me acordaba que tu cumple era el 17, se me vinieron un montón de cosas ahí a la memoria, desde los tiempos de la Martín Fierro, las pasantías en La Valle, la finca del Gallego. Bueno, y tantas cosas, el germinar, entre otras cosas, y la verdad que dije, wow, cómo pasa el tiempo, y muy, muy, muy alegre, muy contento del reencuentro de estos últimos tiempos, de que podamos seguir caminando juntos en muchas cosas, y bueno, eso, mandarte un feliz cumpleaños y una aclaración, como no somos de la generación Z. Lo virtual todavía no nos corre por las venas. Acá tenemos todavía guardada la parrilla grande que era del Gallego, así que está esperando y apenas podamos nos tenemos que comer un buen asado para conmemorar estos 50 añitos. Supongo que con tu nuevo laburo algún vinito podrás conseguir, pero bueno, si se complica, de algún lado lo sacamos. Así que feliz cumpleaños, Leo. Un abrazo grande. Y acá vamos justo ahora esperando para la próxima aparición y madurando un buen chivito para conmemorarlo como se debe cuando esta pandemia nos lo permita. Un abrazo muy grande. Hola Leo, el zorro pierde el pelo, pero no las mañas. 50 años, somos pendejos, me tenía que tratar de usted. Bueno, feliz cumpleaños, ojalá mejores un poco tu juego de ping-pong, que me resulta monótono, aunque pierda. Bueno, te mandamos un abrazo grande. Abrazo Leo, feliz Feliz cumpleaños, cumpleaños. 50 años. Un beso. Chao, chao. Cumpleaños, 50 años es un montón, así que bueno, que lo pases lindo. Tenés un momento de la vida que es fantástico. Estás rodeado de afectos y bueno, que la pases bien. Feliz cumpleaños, Leo. Bueno, buenísimo por los 50 que has llegado. Y entero. Esperemos que todos lleguemos a esa edad, así que te queda la mitad de la vida todavía. Dale, saludos, feliz cumpleaños. Hola, Leo. Aquí va mi deseo de feliz cumple. Feliz cumple vida para vos. En este saludo videíto espontáneo, como verás, con todo el frizz, no me peiné, no me maquillé,
sale como sale, así bien natural, para desearte lo mejor. Eso sí, me ubiqué correctamente, bien, delante del árbol de la vida de Klimt. Ahí tenés todos los caminitos, que bien pueden ser los de tu vida. Y ahí el abrazo, vos y Karina, la mejor mujer que te pudo haber tocado para compartir la vida. Te quiero mucho, te mando un saludo grande, pásenla lindo y espero que nos veamos pronto. Beso. Leo, feliz cumple. Esto lo hacemos por puro pedido de la Cari. Mira quién te vamos a llevar a tu cumple. ¡Feliz cumple, Leo! Ya estamos preparadas a full con los 50. Esto es para cuando termine la cuarentena, vamos a festejar a full. ¡Besos! ¡Besos! Leonardo, feliz cumpleaños. Feliz hoy y cada día de tu vida. Te mando un gran abrazo desobediente. Compañeros para siempre. Leo, hermano, feliz cumpleaños, viejo. Feliz 50 años. Me alegro mucho de que te encuentres bien en esta etapa de tu vida. Y bueno, sabes que te aprecio un montón y me alegro que estemos juntos en el camino de la política y de la militancia. Te mando un abrazo enorme y bueno, disfruta mucho como se pueda con los tuyos ahí. Abrazo, Leo. Leo, querido, feliz cumpleaños. Feliz 50, feliz cambio de década. La verdad que encontrarme con un amigo allá por el 2004, creo que fue, y con quien iba a recorrer un montón de caminos, qué sé yo, desde el Riego allá en Alvear a las cabalgatas en Malargüe, buscando siempre hacer justicia y laburando por cosas que nos salieron o no, pero el propósito y la búsqueda y los huevos para que esas cosas se hagan. La verdad que le pusiste y yo siempre siento que hemos estado ahí juntos haciendo ese tipo de laburo y yo agradezco mucho. Agradezco a la vida esta posibilidad que me dio de la amistad, de la construcción. Y espero que sigamos teniendo esa posibilidad, la posibilidad de la construcción de la amistad y de la amistad sincera y con todos los ruidos, con todos los quilombos que hemos vivido en estos años, hemos demostrado que es así, que es factible. Así que agradezco a la vida tu amistad y llévate mi consideración y respeto y mi gana de seguir construyendo. Así que salud y construcción, construcción, construcción. Un abrazo, che, y un beso grandote. Chao, chao. Bueno, en este día he escrito un poema para usted, gran amigo, así que se llama Cuando suena esa guitarra. Muchas veces te abandoné sin querer, sin pensar siquiera que te iba a extrañar tanto. Cuando mis manos se tocan las yemas de los dedos y lanzo mi grito al aire atrapando notas que pintan el cuadro de la vida con la música, el baile y el canto. Poco tiempo te dediqué, a veces por trabajo y obligaciones, a veces por preocupaciones y distracciones. Pero cada vez que te agarro, siento mis manos vibrar al son de tus cuerdas. Y en esa canción que siempre uno recuerda, la que queda grabada en el corazón como los versos del Martín Fierro. Te perdí una vez y el transitar del tiempo entre las fincas, la gestión y la política, allí se hizo presente el silencio de la noche, que envió una señal, me hizo buscarte y así volver a ti, para ensayar nuevamente el maleo, recordando la lealtad, la amistad y el amor. Volver a las raíces, a lo autóctono del folclore y algunas otras melodías que gustan acariciar tu madera. Guitarra compañera, guitarra amante de serenatas y fogones. Quizás mi voz no te acompañe, quizás el sonido no sea perfecto,
pero en el andar corriendo por los senderos cual maratón de los valles cuyanos, está la vivencia del momento que culmina siempre con una copa en alto y un grito del alma. ¡Salud! ¡Feliz cumpleaños, Leo! ¡Que nunca deje de sonar esa guitarra! Un abrazo grande del Javi Machado. Leo, querido, querido amigo, feliz cumpleaños. Bueno, al último no pudo ser el tan ansiado cumpleaños de 50 donde íbamos a tirar la casa por la ventana. Pero bueno, habrá oportunidad. ¿Qué va a ser? Nos toca así. Bueno, el honor de poder mandarte un saludo, un gran abrazo, estar aunque sea de esta manera acompañándote, y seguramente vas a compartir el día como te lo mereces, con la gente que te quiere, con tu familia, con los que te rodean cercanos. Ya tendremos oportunidad de festejar, y si no, serán los 50 míos, que tampoco faltan mucho. Bueno, nada, qué sé yo, no sé bien qué se hace ni se dice en estas circunstancias. Hay dos cuestiones que no me salen bien. Una es el manejo de la tecnología y la otra, poder expresar los sentimientos. Y bueno, por ahí intentar esto y transmitirte que sabes que te quiero, te considero dentro del pequeño grupo de amigos, a los que considero siempre cercano y donde echar una mano cuando se necesita, y vos lo has demostrado en demasía. Así que bueno, estar presente desde este lugar, decirte que te admiro también, admiro y admiro tus particularidades, la particularidad que te hace una persona que no se queda en la comodidad de los puntos medios, tipo que no es políticamente correcto, con algún sarcasmo que el que no conoce lo deja como desubicado, por ahí con cara de serio, por ahí cuando no querés que te entiendan o no querés arrimarte, expresando cuestiones que el que no te tiene cerca o que no te conoce, lo generas eso, genera amor y odio, por decirlo de alguna manera. Pero bueno, yo admiro esas particularidades, tal vez uno admira o proyecta en otro las cosas que a uno le faltan. Así que, bueno, que justamente por eso siempre desde el momento que nos conocimos, siempre te sentí cercano. Y además porque valoro las cuestiones que son muy valederas de tu parte, que tu humanidad, tu inmensa humanidad, tu vocación de dar una mano siempre, tu mirada entre la vida, tu lado comprometido y estando siempre del lado de los que necesitan, tu valoración de los lindos momentos, de los momentos sencillos, un asado, una juntada, una guitarreada, eso también siempre me hizo sentir cerca, identificado con vos y las ganas siempre de compartir algún momento, aunque sea hablando huevada. Así que bueno, acá va mi presente, mi forma de estar ahí, dándote un abrazo. Nos chuparemos unos vinos, y esto no va a ser para siempre. Y bueno, nada, por ahí transmitirte lo que el viejo Hamlet, Lima Quintana, ha expresado mucho mejor, y que tal vez sintetice lo que quiero decir. Lo voy a leer, no soy lector de poemas como los otros amigos que tenemos en la juntada, pero dice una parte de su poema, que seguramente lo conoces y que te invito a leerlo y a tocarlo. Dice: hay gente que con solo abrir la boca llega hasta todos los rincones del alma, alimenta una flor, inventa sueños, hace cantar el vino en las tinajas y se queda después como si nada. Y uno se va de novio con la vida, desterrando la muerte solitaria, pues sabe que a la vuelta de la esquina hay gente que es así, tan necesaria. Leo, un gran abrazo, pasará lindo y nos veremos pronto.
Hola Leo, feliz cumpleaños. Hola, feliz cumpleaños. Bienvenido a los 50. No pasa nada, fíjate nosotros cómo estamos. Estamos vivos. Hemos sobrevivido, es más, estamos, mirá, perfecto, 0 km. Te duele una... un poco la almohada, el colchón empieza a molestar, pero todo lo demás, joya, no pasa nada. Así que bueno, que pases un hermosísimo cumpleaños y te mandamos un beso gigante, gigante. Y un abrazo y ya nos juntaremos a brindar. Nos juntaremos a brindar. Cumpleaños, el más peronista de los cumpleaños. No podés nacer un 17 de octubre, pero bueno, bueno, genial, estaba, te felicito. Ustedes dos, siempre como le digo a la Karina, estaban así destinados desde chicos, porque la Karina es Karina con K, así que vos naciste el 17 de octubre. Bueno, feliz cumpleaños, que la pases muy bien, te queremos mucho, abrazos y ya vamos a juntarnos a chocar las copas y tomarnos un vino. Besos. Feliz cumpleaños. Chao. Se lo ve joven, parece vital, que ande trotando es lo normal, pero no es lo que aparenta, el pelado ya cumple 50. Aunque de lejos parece entero, tiene más golpes que Tacho el lechero, pero él nunca te va a fallar, Miranda es un amigo leal. Dicen que no, está amargado. Esta vuelta se ahorra el asado, aunque no te podamos abrazar. ¡Feliz cumpleaños te vamos a desear! ¡Feliz cumple, Leo! Llegaron los 50. Por eso, en tu honor, nos estamos haciendo un asadito para celebrar tu cumple y con tu compañía virtual vamos a compartirlo. Bueno, espero que este nuevo año y nueva década te traiga muchísima felicidad y puedas seguir compartiéndolo con la Cari y tus hijos, tus hijas y los hijos de la Cari y con nosotros. Un beso grande. Feliz cumple, Leo. Bueno, yo antes de hablar quería decir unas palabras. Bueno, primero que feliz cumpleaños. Y después que ya nos encontraremos en otro momento y cantaremos algunas canciones para rememorar este día. Que lo cumpla, compañero, que lo cumpla muy feliz, que lo cumpla, compañero. Que lo cumpla muy feliz, que lo cumpla, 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 que lo cumpla. Bueno, Leo, hermano, qué sé yo, no sé qué decirte. Sí, especialmente feliz cumpleaños, estos 50 años que no se cumplen todos los días, obviamente. Y que vamos todos, yo a fin de año me toca, así que bueno, qué sé yo, tenemos tantas anécdotas y tantas vivencias de pendejos chicos, haber compartido el colegio, haber, qué sé yo, cosechado tomate perita. Toda una vida de pendejos muy, muy linda, muy, muy placentera. Después, bueno, cada uno hace su vida, pero el cariño y ese afecto de hermanos de la vida, por más que no seamos de sangre, queda para siempre. Y bueno, te deseo lo mejor y vamos por más. Felicidades, hermano. Un abrazo enorme. Hola, Leo. Bueno, feliz cumple, feliz vida. Feliz desobediencia, no quería dejar de mandarte este mensaje. Agradecer también a tu compañera la posibilidad de poder estar participando de esta manera virtual y remota de un acontecimiento tan lindo como estar cumpliendo 50 años. Así que bueno, te mando un beso grande y festejo con vos estos 50
estos 50 años de desobediencia y de estar donde uno quiere estar. Dale, beso. Querido Leo, muchísimas felicidades, el mejor de los deseos y un abrazo gigante de tu amigo el Pucho. Te quería decir de que un año más es un motivo de festejo y de alegría por cada amanecer que vemos, el mismo que nos recibió hace 50 años atrás. Espero de que tu corazón siga palpitando por muchos 365 días más y que te asombres todos los días con cada amanecer. Te quiero mucho y te deseo muy, muy feliz cumpleaños, que seas muy feliz, que se te cumplan todos tus deseos. Te quiero con todo mi corazón. Un beso, hermano. Que lo cumpla feliz, que lo cumpla feliz, que lo cumpla Leito, que lo cumpla feliz. Che, ¿cuánto cumple Leo? 50. 50, ¡la mierda! Bueno, Leito, acá con Minito, feliz cumple, que tengas unos hermosos 50 en esta época de pandemia / cuarentena. Están los chicos afectados con tus 50. Que la pases hermoso, que estés con todos, que sea un día más que lindo. Felices, buena vida y sueños que se hagan realidad. Mendoza, muy feliz cumple. Ya vamos a brindar. Y a festejar. Feliz cumple, Leito, pasala hermoso. Te quiero y espero verte pronto. Feliz cumple, tío. Te extrañamos un montón y te queremos. Besos grandes de acá. ¡Felices 50! ¡Chichín! Hola, Leo. Yo también me agrego esta noche para desearte un muy feliz cumpleaños. Te quiero decir que a los 50 realmente a uno le empieza la vida diferente. Vas a tener seguramente en algún momento yernos, vas a tener consuegros y nietos, y es una etapa muy feliz y muy linda, así que te deseo de todo corazón que la transites con alegría y con amor. Que su hojita enamorada se fue a volar, al bailar junto a lo libre yo seré, y en tu voz yo miré donde no sé. ¡Salud! ¡Felicidades! ¡Felices 50! ¡50! ¿Viste? Llegar a 50 con 5 hijos. Una rubia divina, igual que tu suegra. Y estamos en pelo. Lo que te espera. Y él quería hacer algo inolvidable. No sé, acá por ya más inolvidable que esto, no sé, se me ocurre ahora para saludarlo, no sé, llamar a los vecinos. No lo conoce, no. ¿Y qué tiene que no lo conozcan? Hay que saludar para el cumple de 50. Pero yo no lo encargo. Esperá, no sé si lo puedo llamar. Sí, yo llamo. ¡Vecinos! ¡Shh! ¡O cumpleaños de año! ¡Vecinos! ¿Van a venir? Sí, obvio. Y después vos te acordás tanto que Leo hablaba de que ya estaba preparando todo, nos contaba de los manteles, ya los tenía vistos, también las servilletas que ibas a comprar, Leito, y ahora todo eso, las flores que querías comprar, ahora todo eso, bueno, quedará para la próxima y no sé, que hacerte lo inolvidable ya es. Encontramos acá una foto tuya de, mira. No sé. Yo lo muestro. Esperá, porque no es de ahora, es de cuando importa, él era adolescente. No importa, es su realidad, es la realidad de él. Pero Javier, esperá. Esperá, Javier, porque está en blanco y negro. No importa. Y acá está Leo. Acá está con el... Sí, no sé qué tal, pero aquí está con el sombrerito. ¡Esa, Leo! Saliste con pelos, ¿eh? ¡Qué hijo de puta! Leito, y después gracias por lo que mandaste, nos mandaste el souvenir, eso también, eso sí lo pudiste hacer, pero bueno, no sé, mandaste esto, que
No, no, no sé qué. Es el pastillero, como, parece como el que usa el. ¿No es que tiene los colpacos? Acá se abre, mira. Claro, tiene para las pastillas de la calvicie, las pastillas para la memoria, las pastillas para la próstata y las pastillas para la presión. Todo completo tiene. ¿Y nosotros para qué queremos esto? Sí, la verdad, dejate de joder. No, no, ya no, nosotros... Gracias, Leo, gracias. Acordate ahora la próxima que vengan los alfajores, los entre dos, o los macarón, los budincitos, esas cosas. Gracias. Leo, muchas felicidades, pa. Que la pasas muy lindo, espero que te hayas reído. Y bueno, por siempre lo mejor y gracias, gracias por todo siempre. Hermoso día de cumple. Feliz cumple, Leo, muy feliz. 50 pirulos que no vuelven ni ahí. Deseamos felicidad y que luego cumplas muchos más. Te escucha ser a ti fuiste, ya te sentiste mejor. Y aunque no sean visibles, medio siglo son. Y vamos por otros dos más. Tal vez colmaba la necesidad, pero de juntarse no hay probabilidad. Por más que duela un poco no más. Con este tema vamos a festejar. Escucha ser a ti fuiste, ya te sentiste mejor. Y aunque no sean visibles, medio siglo son. Y vamos por hoy. ¿Para quién? ¿Para Leo? Ah, bueno, entonces esta. Sapo cancionero, canta tu canción, que la vida es triste si no se vive con una ilusión. Dale, pide que sos re joven todavía, ¿eh? Feliz cumple, pasala hermoso, te quiero. Muy feliz cumpleaños, querido Leo. Aquí me dijeron brindá con el sol. Y aquí estoy, con la naturaleza bella, con el sol que no es el mendocino, pero que vos sabés, también como yo, que lo queremos al frente y para todos. Brindo con vos, Leo, por todo aquello que te representa. El hombre, el amor, el padre, los ideales, la guitarra, las bromas, la vida. Brindo para vos, Leo, con el champancito que nos une, con las charlas que nos acercan, las alegrías, las tristezas, el gran bosque y no solo el árbol, los otros. Brindo con vos y para vos, Leo, con las memorias del alma, con las presencias en el mañana. Prost, Leo. Porque el pueblo lo pide, porque ya es necesario. Porque lo prometido es deuda, porque no hay mal que dure 100 años, porque no vives de ensalada, y porque no se cumple medio siglo todos los días. ¡Sipo! ¡Aprobamos tirar la casa por la ventana en el 2021!
¡Feliz cumpleaños, Leo! ¡Te queremos un montón! ¡Besos, besos, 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 besos! Tante aguriate, tante aguriate, tante aguriate, Leo. Tante aguriate. ¡Feliz cumpleaños! ¡Auguroni! ¡Te queremos mucho! ¡Hasta pronto! Un abrazo grande desde la distancia. Que la pases lindo. ¡Chao, Leo! ¡Chao! Leo, querido, ¿cómo andás? Llegando a los 50, qué impresionante. Qué impresionante que mi hermano más chico ya tenga 50 años. Mirá dónde estoy. Acá en este cartel que no está, debiera decir Cobos y Eusebio Blanco. Acá es donde empezó todo. Acá es donde empezó la magia, donde vivimos la edad de la inocencia. Donde este era nuestro mundo. Esta calle era nuestro mundo. No teníamos la más mínima idea de lo demás, todo estaba acá. Todo pasaba acá. Los juegos, el aprender haciendo, toda esa infancia de puta madre que tuvimos. Y este era el campito, que era el pelotero a cielo abierto más grande del mundo, con entradas gratuitas y lográbamos sortear el alambrado. Ahora tenemos esta iglesia, tenemos el Walmart, y en estas acequias era donde hacíamos las carreras de barquitos cuando largaban el agua. Arrancábamos allá en la LEM y terminábamos acá. Acá poníamos las piedras que señalizaban el arco, y desde ahí, de la casa de los Castro para adelante, es donde empezábamos donde se armaba el partido, generalmente entre nosotros, y por ahí eran con lo de la otra cuadra, que ya era como otro mundo, era un mundo que muy pocas veces visitábamos, pero al menos sabíamos que existía. Y acá, en ese cordoncito chiquito que se forma acá, era donde hacíamos las interminables carreritas de auto también, de una cuadra, con los denominados autitos importados. Vivimos la construcción de esta casa. Digo vivimos porque, pobre la gente, los dueños de casa y los albañiles que trabajaban acá, porque todos los días las visitamos y también era como un pelotero que teníamos con acceso restringido. Esa era nuestra casa, un poco reformada. Manzana A, casa 14, Eusebio Blanco 1083. La casa del Fabi, el Pucho. Los Castro, los Holguín, los Guiñazú ahí en la esquina, los Bugarini acá. Y toda esta maravilla de infancia que vivimos en tan pocos metros cuadrados. Por eso recordar la niñez es en definitiva honrar la vida. Y yo sé que eso es algo que vos hacés muy bien. Seguí así, que estoy muy orgulloso de vos. Te mando un abrazo. Feliz cumpleaños. Leo, querido. ¡Felices 50! ¡Increíble! ¡Increíble! ¡Estás impecable! ¡Intacto, Leo! ¡Intacto estás! Corriendo a ritmo, ya te veo. ¡Impresionante! ¡Impecable! Te mandamos un feliz cumple, te queremos mucho, y cuando pase toda esta huevada de pandemia, nos vamos a juntar y vamos a brindar juntos, y vamos a hacer un asadazo y guitarra también. Te mandamos un beso, te queremos mucho. ¡Chau, feliz capo! ¡Feliz cumple, Leo! ¡Feliz cumple! Bueno, primo, hola, espero que estés bien, te quería saludar para el cumple, sabes que te quiero mucho, espero que la pases muy bien en familia, que seas muy feliz, que es lo más importante, y que bueno, de que puedas pasar en muy lindo, y que disfrutes mucho tu día, sabes que te quiero mucho, cuida mucho a la familia y a esa mujer que tenés al lado que es divina, te quiero mucho, primo, y feliz cumpleaños. Se vino el tuta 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 tuta. Se viene el tuta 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 tuta. Tururu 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 tururu. Ha pasado una copa de vino por acá. Salud, hermano. Te quiero, un beso. Bueno, hermano, esta cuequita va de todo corazón para vos,
que pases un cumpleaños hermoso. Lo mejor que puedas. En el tiempo de pandemia, qué feo se pone el pago. En el tiempo de pandemia, qué feo se pone el pago. Hay un brillo de esperanza en los ojos de mi hermana. Hay un brillo de esperanza en los ojos de Leonardo. Esta cueca está cantada con cariño y manifiesto. Te la canta tu hermana, te la manda desde lejos. Que te la canta tu hermana, te la manda desde lejos. Póngale por los 50, por la orilla del viñedo. Hay que llenar las copitas por brindar una vida nueva. Hay que llenar las copitas por festejo de estar vivo. Feliz cumple. Feliz cumple, Leo. Feliz cumple, Leo T. Feliz cumple, Leo, te queremos. Feliz cumple, Leo, te queremos mucho. Feliz cumple, Leo, te queremos mucho a veces. Feliz cumple, Leo, te queremos mucho a veces, pero... Feliz cumple, Leo, te queremos mucho a veces, pero... No... Feliz cumple, Leo, te queremos mucho a veces, pero no nos. Feliz cumple, Leo, te queremos mucho a veces, pero no nos sabemos. Feliz cumple, Leo, te queremos mucho a veces, pero no nos sabemos expresar. Feliz cumple, Leo, te queremos mucho a veces. No, no sé. Bueno, feliz cumple. Cumple. Llego al club de los 50 y una mano trae la cuenta. Llama la atención la suma desde hoy hasta mi cuna. Cada fuego, cada empeño, cada día, cada sueño viene con importe al lado a pesar de lo pagado. Deseo es un consumo que me haré cuando facture el sol. Pero vuelvo siempre el rostro al este y me ordeno un nuevo desayuno a pesar del costo. Cumpleaños, querido Leo. Bueno, te hicimos esta versión nuestra para homenajearte. Bueno, querido Leo, sabes que decía Saramago que la vida empieza a los 50 años. Y yo adhiero fervientemente a esa teoría.
Aunque los que hemos vivido ya un poco, podemos decir que no sé si empieza la vida a los 50, pero sí podemos afirmar con certeza que se pone mucho más linda. Bueno, querido Leo, que en esta nueva etapa concretes todos tus sueños y todo lo que has forjado a lo largo de tus 50 años. Te queremos mucho, un gran abrazo y pasala fabuloso. Leo querido, feliz cumpleaños por otro 5-0, que es mucho más que 50. Te queremos, te mandamos este pequeño homenaje para acompañarte. Un beso grande, grande. Hasta siempre. Amor, viste que vos a veces me decís, no me delires. Bueno, te voy a confesar algo. A mí me gusta más cuando me cantás, mi vida, vamos a volar. Y no sé, me decís, enfoca, enfoca. Bueno, por ejemplo, el color de la jarilla. O me gusta también cuando me das besos en la frente, algo muy tuyo. Y con o sin herramientas, diría vos, disculpe las molestias, me encanta. Me encanta que me digas disculpes las molestias. Estamos trabajando para usted, me encanta. Y me hables como en diminutivo. ¿Viste, cariñita, un yogurcito, cualquier cosita? Bueno, yo para variar soy la antítesis tuya. Hablo todo y quiero todo en grande, ¿me entendés? Quiero todo, un amor enorme, pero no queda bien, no queda poético decir un amor sote, un amor grandote. Entonces, bueno, parafraseando a Silvio, que los dos lo hemos disfrutado juntos. Nada, la maravilla que engendra este amor todos los días y el coraje y la decisión de elegirnos cada día también. Te amo, felices 50, amor.